Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqarikichayqa karamunchikña rimarininchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama lluqsirimuchkanchik kay Facebook nisqanta, YouTube nisqanta riki chay maskaynaykichik YouTubepiqa riki RTV rimarininchik nisqanta, Facebookpiqa riki rimarininchik chayta maskaykunki utaq sutiwanpa riki Tarcisio Quispe. Chaqaya riki wawqillaykuna pallaykuña wawqichallaykichik riqsisqallaykichik Tarcisio Quispe chay karamunña riki kay rimarininchik programallanchikwan kunan tarikullachkanchik 31 enero killa, 31 enero killa, mallay mama kunanri enero killa ripukunqa aviakunqa paja rinqa riki ya febrero killaña, ña riki puquy killaña purawchallaman punchawkuna illaykullachkan. Llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi kay riki programanchik kunan tutapaq tayta Vizcarrata chaynata Antaurutam watucharusqaku mama imata chay ruwanku chay wiraqochakunata. Chayñataq riki rimarisunchiktaq llaqtanchikpi kaq kunamantapas sasachakuyninkunamanta kachkan riki achka rimariykuna chaynaqa purawllaman riki qallaykullasunchikña wawqichallaykuna panichallaykuna kay programallanchikta rikay parakuna muyrimusqanraykum sapa punchaw willakuy chayamuchkan kay lawmanta wak lawmanta yakum aparun chakata runatam aparun rayurunmi lluqllarunmi chaynam sapa punchaw hina yupay chayakamuchkan riki willakuy kay willakuy riki wak Espinar wak Cusco lawpi wak Pausiri nisqanpi comunidad originaria ninraqa punta abuelokunapa kastanmanta miraqkuna ninanmi kaw chayqa riki sector Wichi nisqanpi rayukuna riki tuqyanman kasqa y chaypi wañurachin aylluta llapanta wawqillaykuna pallaykuna qusanta warminta churichantinta. Chay qharipa riki, pay familia, paypa riki sutin Felipe Carlos Tizón, chayñataq riki mamanpa María Colque Quispe, chayñataq riki churinpa churin riki 7 watachayuqllaraq kasqa, warmallaraq wawqillaykuna paychallaykuna warmachallaraq y paytapas hapirullan maypi astawan hina wasillanpi. Astawanqa mana chullallachu riki churinku karqa, iskayraq kasqa, pay iskayqa mana mamayuq wakcha, paqway wakcha kidanku, mana taytayuq wawqillaykuna panchallaykuna, mana mamayuq mana taytayuq wakcha kidarunku kay iskay warmakuna. Ari chay pasakunman riki karqa hayninpa punchawraq riki hayninpa lunes punchawtaraq 6 horas chisinkuylata 6 horasqa riki kunan punchawkunapiqa punchawllaraqmi aw wachakunchikraqmi manam tutaraqchu y chay rayor y ayllukuna riki paykunaña asuykuspanku yanapaspanku pampanakuchkanku chaykuna hayninparaq karqa qayna punchawpaq riki posiblemente velorio karqa y qayna punchawpaq kunanpaq riki kunanpaq posiblemente pampakullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna qaynapi tarde karqa chayraq riki chay rato willanakunqa yanakunqa ya paqarinchik velakusun posiblemente nichkani mana chayna nichkanichu posiblemente. Y chayna wawqillaykuna pallaykuna rayumanta paramanta lluqllamanta qawan qawanlla kasunchik ari qayna punchawpas panrararamuchka sosegado ñaqapas qunqaychallata ari illarqani qaw llaqtanchikkunaman chay qunqaychallata para hikutakaykamus chay pasa ratuchalla chawpi punchaw horasta huk qawarikuptiki hawaykipiña huk qawarikuptiki pasakun ratuchalla lluqlla puririrun y chaynatam rurachkan wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi kay para pero mana piñakunanchikpaqchu mana ninanchikpaqchu riki kay paraqa mana valinchu nispaqa utaq riki ni ñakananchikpaqchu ni pitapas maytapas hinam chayna parte fenómeno de la naturaleza watan watanmiki chayna wawqillaykuna pallaykuna manamiki kunanllachu manamiki kunan kay fenómeno del niño global nisqanraykuchu. Porque chaymanta llumpayta rimay karqa, ari kaynas kan, waknas kan, bueno, chay fenómeno niñopas ripuy, ripuy, chakiyuqllaña kachkan, kunan hamuchkan fenómeno niña nisqanña. Chaymantaña rimay kanqa, ñuqa kaypi primiciarqaykichik, ñuqataraq enero killapi kay qallariykuna programapi nirqani. Manañan fenómeno niñoqa ancha rimay kanñachu, ñiñañas hamuchkan, ñiñucham riki quni quni. Rupari, ñiñachallataqsi chiri chiri, alay alay, kunanqa ñiñañas yaykumuchkan. Kay febrero killallapiñas kay ñiñuqa tukurunqa, hinaspaqa ñiñañas yaykuramunqa. Bueno, ari kay Pachamama, aunque mana chay rimay chiqaptapuni imam terminochanchu, sino kay kay pacha, chayna, kay Pachamama, chaynam chay término exacto. Y siempre kan fenómeno de la naturaleza, rikao. A veces calentamiento global, o imakunataña chay rimakunku, pues yachaysapa tukuqkuna, chaykunaman tupaykachinku, riki. Bueno, chaykunata rimanku, paykuna presupuestonankupaq, qullqi gastanankupaq, proyectokuna chaynanpaq terminoyuqkunata ruraykarinku, bueno, paykunapi chayqa rikao. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, son estrategias, paykuna imayna hayk'ayna qullqi hurquytapas o presupuestokunata riki mañakuytapas yachanku, sutikunata rikuchimun, chaynata rimay kachkan, rikao, mana ñuqachu nini, astawanqa especialistakuna riki wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynata riki hayninpa rimarirqanchik Limapi, ari chay huk PepsiCo nisqan fábrica tuqyarun chunka cuadrantinta, qayna punchaw, qayna punchaw rimaran, chunka cuadrantinta aparun nispa, y kunanpas chayna huk sasachakuy karun Limapi. Qayna punchaw willarqaykichik Santa Anitamanta rikao, cerca antigua Panamericana o auxiliar Panamericana ninkutaq chaytaqa chaypi riki. Kunanñataq Rimaqpi, hina chay purinallapi rikao. Imataq pasakurun? Karun riki nina rawray. Kay cuadra 3, Avenida Francisco Pizarro, altura cruce Avenida Prolongación Tacna, Rimac lawpi Prolongación Tacnaqa riki nallam kachkan, kay Abancaymi hanan rikao chay Palacio Legislativo chay punkun pasaq, chay uranñataqmi Tacna. Chayllapiya chay pasakun, chay tukuqpi riki chimpachapiña, waklaw chimpapiña, Rimaqpiña, Rimaq llaqtapiña. Chaymansi riki bomberokuna rin hinaspa amachallanku, mas ninku código 2 nispa. Imaynanpi chay, chay riki chay cortocircuito, chay punta wasikuna chaytaqa ruparun, chay casona nisqankuna rikao. Chay riki adobemanta rurasqa, chay quincha nisqanmanta rurasqa, wakpiq mana kay ñuqanchikpa hinachu construccionninku, sino wakpiq quinchanku nakunawan, chay esteras nisqankunawan, chay esterakunata hina rurarunku kaspikunawan, chayna qinchanku rikao. Entonces ñuqanchik lawpiñataqmi huk clase rumiwan, adobewan o tapialkunawan rikao, son diferentes construcciones, pero yaqa qhawasqaq kaqllay rikao. Tablakunawan siempre chakanku riki altos pisunkunata, chaykunam hayparun nispa rupakun riki. Hayka ayllutaq chaypi sasachakuypi rikurinku? Suqta ayllu, suqta ayllu. Chay suqta ayllus wawqillaykuna pallaykuna, kaypi, a ver, kaypi imatawan churaykusunchik, aquí tenemos una cámara, ahí está. Suqta ayllu chinkarachikun llapa imachantapas. Chay suqta ayllu sapakamata yupaspa, porque ayllu ninchik taytan, maman, churin, hasta empleadoqkuna wakinqa rikao llapachan chay ayllu riki. Llapachanku haykas yaqa 40 runa wawqillaykuna pallaykuna suqta ayllullapi, mama, es un ayllu numeroso, ¿ah? Suqtapiqa, a ver, tayta mamallapiraq ya 12ña. Tayta mamallapiraq, iskaychampi, parejachapi. Y wawan churintinkunaqa, y chaypi kaqkunaqa, yaqa 40 wawqillaykuna pallaykuna. Pérdida riki. Ojalá riki autoridadkuna yanapaykullanman. Hawanpi pachachayuqsa lluptinku chay nina rawraymanta. Paqway hawanpi pachachayuq. Chayna willakuy wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna riki karu llaqtakunamanta chayrimun kunanqa riki Rimaq llaqtamanta. Chayñataq riki kay willakuy kachkan riki Limapim kachkan kay peaje Puente Piedra nisqan arí qayninpa illarqani hinaptinsi arí qawarqani kachkan peaje cobrachakun chay peajepi riypaq cobrawanku kutimuypaq cobrawanku mana gratischu purinki kay carreterankunatapas carreterakunata dueñoqkamam wawqillaykuna pallaykuna dueñochasqakama y chaytam kunanqa riki wichqarunku porque qhawarisunchik kay Vía Los Libertadores chayllata tupachisunchik wawqillaykuna. Sí, es cierto, Panamericano, chay musuq Panamericana, chaymi saqa musuq musuqcha kachkan sumaqcha riki musuq pistacha riki chaytami saq carrokuna corren balaynaña, pero llaqta cercanman rispaqa kunllapa chay rompemuelletataqmi churaparusqaku, sapa corrichaykuspan sayaspan rompemuelle pasastin pasaspa hinalla chay velocidad mantiene, hinaptin chay rompemuelle altoman pawarachisunki riki carrontin todo riki taqraq nispan musharqunkiqa. Pero kay Vía Los Libertadores nisqanta llanta qhawarisunchik. Arí ñuqa kay Vía Los Libertadores wak norte lawman norte sierra lawkunaman yaykurqaniku. Igualito kay Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna chay carreteras transversales nisqankuna. Tuqullaña, mana vale, o sea chay fecha vencimiento pasarunña rikaw, tiempoyuqllami kay llapa material. Hasta wasi ruwakusqaykipas tiempoyuqllami mana chay hospital punta hospital ninku punchawnin pasarunña llapa tubonkunapas tuqyachkanña chay yaku instalacionkunapas lliw tuqyaparun inundación kayna wakna tu problema karqa hinaptinmi pampapi ruwarachinku suwakman astanakurunku wakpi moderno localpi tiyakuchkanku rikaw pero wak local moderno localpas punchawniyuqllamá. Hayka watapaq wak churasqa kachkan mínimo garantías 10 años chaymanta como otros 10 años más ninku o 5 años más depende imayna ubicación kasqan chay garantiallanraq chayman chay chaymantaqa tiempo de vida útil nisqan chaymi lliw pasarukunña. Hinaptin kay peaje Socos manañan cobranñachu porque parokuna parokuna kaq mana cobranñachu. Manam único peajellachu, achka peajekunatam principalmente kay Vía Los Libertadores chayllata qhawasunchik. Rumichaca chayñataq riki Huancano chay Oran chay chay kimsa peaje manam cobranñachu. Sí, Panamericana Sur Norteqa cobrachkanmá. Chay Panamericana Nortepitaqmi kay Puente Piedra kachkan chay chaka. Chay chaka nichkani ñuqaqa, chay peaje niymancha. Pachaykullaychu, chaypi kachkan chay peaje. Yaykunki Andes lawman maynin ñantapas kachkan peajekuna. Pero chay peajekuna manan cobranchu porque carretera tuqu tuqu uchku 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 manachu paro transportistas karun tayta Pedro Castillopa tiemponpi payriki nirun chiqaptapuni ya vida útil pasarunña. Ya mejoría que musuq mantenimiento o mantenimiento mana valenñachu porque parcharunku hinaptinqa kaqllam tuqupakurun. Imaynam laqla suysunaman a ver parchaparuy chay tuquchankunaman huk telachakuna musuq telachakunawanraq hinaptin chay suysuna aguantanqañachuma. Chay parchasqayki telaqa quizá aguantanqaraqpas pero chay suysunaqa manañam. Suysuna kaspa, pacha kaspa, chumpa, ima kaspapas manaña aguantanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Igualito kay carretera Vía Libertadores y carretera, huk lawkunapi carreterakunapas chay. Laqla carreterakunapiqa manañam peajeta cobrasqakuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chay peajepa kanankunapi. Ya, kaymanta Andahuaylas Cuscoman mana peaje kanchu. Ya, entonces chayna kachkasqa achka peajekuna mana cobrasqañachu wawqillaykuna pallaykuna. Porque carretera total, no transportistakuna ninriki peajetaq cobrawankiraqtaq ya fecha vencimientonqa ya vida útil kay carreterakunapaqa ñataq pasarunña. Tuquy tuquyña, uchku uchkuña, hinaptin carroyku perdenraqtaq cobrawankikuraqtaq chaynapi chay paropi riki manaña cobrasaykichikñachu nispa niruspan sayarachin rikaw. Chaypimiki kay Vía Los Libertadores nisqantapas, bueno, kay Puente Piedramanta lluqsiykuspanchik chayman kunallan kutirisa. Chakakunata ruwayta qallaykunku Río Secomanta qallaykuspa, porque chay chakachakunapapas ña chay vida útil nisqan pasarunña. Chaqay qayna wata rumi chaka wichiykun wawqillaykuna pallaykuna. Manachu chaypi sasachakuy karqa? Chakata aparun riki yaw. Porque ña laqlayarun ña ña chay vida útil nisqan karun ñaspaqa ya lluqllachaykamun nadalla. Hawanta pasarun ya chaka chinkarun. Chaymiki kay chakakuna rurayman qallakuykunku kay namanta kay Río Secomanta qallaykuspa kay Río Secopi kachkan, San Lucaspi kachkan, Angas mayu kachkan, Hananpi kachkan, hasta Ujullukama, hasta chay rumi chaka ninchik Ujullu chaykamam kachkan musuq chaka ruray. Achka chakata ruwachkanku. Hatun chakakunata, sumaq chakakunata, más fuerte chakakunata, chaytaq hatun camionkunas purin kunanqa chay punta chakakunan laqlay laqlay chakachakunaña riki. Claro, pasanapaq valenraq ya, purikunapaqqa ka servichakuchkanraq ya. Pero ya vida útil pasarunña wawqillaykuna pallaykuna. Cualquier momento chay chaka wichiykunman, urmarukunman, mana musyayllata. Porque imaynanpi, porque ña vida útil pasarunña riki. ¿No? Pero a veces chayta mana llapa runa cuenta qukunchu riki. Porque claro, kunan kay para tiempopiraqtaq ruranku, pero hinama chayna ruraykuna riki kay estado ukupi riki mana riki suyankuraqchu aw bueno para ya samachaykuchun chaykama chaykamaqa chay proyecto proyecto riki rurasqa kachkan hayka tiempo haykapimanta qallarinan hayka tiempo tukunan riki aw es mal elaborado, mal proyectado. Ari allinman riki abril qallarispa abril mayo hasta para qallarinankama riki aw pero chaynatakunata ruranku riki aw perjudicakusparaq riki porque kay chaka San Lucas wichiykuspan haykataq perjudican. Allicharunku aparun, allicharunku aparun, imama chayqa chay pukllay hinaña. Y ñaqa tempranpapas igual, achikyay las 4 hinachus chayqa kaqlla aparusqa. Tin carrokuna riki hasta allichanankama antes mana llapachantachu aparusqa, waqtallanta aparun chayta riki temprano allichanku, tardeyaramunku lliw carrokuna. Yaqa las 9, 10 chaykunataña carro qatinakamun colampi wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa sapa punchaw nisyuta paraykuspaqa apachkan. Y bueno, chay empresakuna perjudicakun ya, pero ratulla allicharuspaqa, bueno, kunan achikyay pachaman perderon. Tenqa ya las 9 chaypaqqa 10 paqqa allicharunkuña. Bueno, las 9 ya pasó, 8 y menos, ima horata exactamente, pero ya 9 10 taq carrokunaqa hapinakuchkarañamá, urayman kay llaqtaman hamuchkarañamá. Entonces, chayna pase karuptinqa mana llumpaychu, pero siempre pues, ¿no? Demorayuq. Porque Limamanta hamurqanki riki, ya las 6, 7 chayqa, ya las 8 chay horataqa ya trabajopiño maypipas destinoykipiña riki, kunanqa tardearamunki, ya quizás chay carro huk lawman riqpa saqerusunki, perjudica wawqillaykuna, perjudica. Chiqap chay. Chay empresa sumaq ruranallamantam, chay empresa chay contrataykunku hayka tiempo rurananpaqpas ya tukuy kuchkanña riki, aw. Pero allinmi chay chaka rurayninku, seguramente chaka chakata ruraspañataq pistatañataq riki ruranqaku. Porque puntata pistata rurarunqaku, laqla chakanman dirigiykunqaku, laqla chakaqa qunqayta wichikuykunmanpas riki, kunanqa musuq pistamanña dirigimunqaku. Pista kachkan riki más modernokunaña riki, aw. Nisunchik chay chaka nispachá, chay chakakuna más modernokunaña, imayna qispinqapas qispiptinchik qawasunchik. Ah, porque manaraq hawantaq purichkanraqchu, runallaraqmi hawankunata lliw chimparqarinku riki, manaña mayninta pasayta atispa imananakuna. Perjudica wawqillaykuna. Bien, chaynan chay Puente Piedra igual, Puente Piedra wawqillaykuna pallaykuna. Cobrakun. Qullqita hanayman rinki kay Panamericana Norte cobrasunki, kutimunki cobrasunki chay vía alterna nisqantakama riptiki chay. Chay musuq Panamericanantakama chay punta Pasamayo Panamericanantaqa manataqma cobrakuntaqchu. Chay ñanqa hukman peligrosotaqma chaymi chaypiq siempre accidente kamas carrokunaq pantaruspaqa chay lamar quchaman pawakuykunku ñataq pawakuykunku, pero chayna kachkaspas purinku hinallataqma chayninta purikuy munaq riki. Chaypi protestakuna karun hinaspa suspendirachinku wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpin chay Puente Piedra suspende, porque manan kanchu carretera transversal. Porque kay Panamericana por transversal niqkama riki, chayninta pasanki, allimanta rikunki, demoranki, pero mana pagankichu. Pero chay Panamericanaman yaykurunki, apura purikunki, paganki. Y chay Puente Piedra chay chayna kachkan mana transversalniyuq. Chaytas ña suspenderachinkuña. Karqa protesta wawqillaykuna pallaykuna, porque wicharirachirqaya riki chay cobrayninta rikaw un sol más nichkarakuchu, un sol 20 más nichkaraku masta wicharirachinku chaynapi riki llapa llaqta hinalla cobranki hinaptinqa ya chay llaqta runa riki sayarachin. Karqa protesta wawqillaykuna pallaykuna chay Puente Piedra nisqan chakapi, chakapi peajepi, chakamantan atipakuchkan simipas chay peajepi. Ari chaypipas kachkanman manachu qayna wata chay peaje Puente Piedrataqa lliw lluqlla lliw apachkan lliw tiurun. Chay mayu pawarikaykamun lluqsikaramun chanaymanta hamun chay peajentaña pasakurun. Mala ubicación también. Mayuq kachkanya riki, chakakunapas kachkanya, pero hanaypi siempre atipakaramuspaqa chay ninkunata purikun rikaw, son cosas. Chaymi nichkan Asociación de Vivienda kan chaypi, chay hanankunapi, chay musuq Asociación de Viviendakuna. Como mana kanchu carretera alterna, tin munay mana munay chay peajeta pagaspa pasanku. Chaypi yachaqkuna. Limaman munanku paganku, o sea, sapa punchaw riki trabajaq hamunku, sapa punchaw paganku, kutinku paganku, hamunku paganku, nichkan riki yaqa 200 runakunas kach chaypi. Chay nichkanku paykuna chay peajenkutaya maymanpas apakuchunku nispa paykuna. Huklawman apachunku. Porque paykuna justamente chay protestata ruraspa chay peajeta riki suspenderachinku wawqillaykuna. Pero policiakuna chay cuidachkansa mana peaje funcionanchu, kay punchawkunapiq mana funcionanchu, qayninpamanta pacha. 30 policía cuidachkan, yanqañataq runakuna chay protestaqkuna asuykuspa caña imaykunmanpas nispa rikaw, porque chaypis pasakurunmanmi. Llaqta runa ancha piñasqa kachkan autoridadkunapaq wawqillaykuna pallaykuna mana riki chiqap atención kachkanchu llaqta runapaq, más bien riki mas sasachakuylla astawan Boluarteqa kay Huamangaman hamuspapas burlakuspa hasta wañukuqkunapa ayllunkunamantapas Punotapas risaq nichkan, bueno, imaynay kanqapas. Chayna kachkan kay caso de peaje Puente Piedra wawqillaykuna, lliw Vía Los Libertadores, chay huk vías alternas, chaykunaman lliwchamantaña rimarillanchik. Chayñataq kay Huamanga nisqanpi kay barrio Quinoapata, kay barrioypi kanpas, pero mana kay hanay ñuqapa lawpichu, sino uraypi chay iglesia Quinoapata nin, chay uraypi o avenida Señor de Quinoapata chaypi intervención karun wawqillaykuna pallaykuna. Fiscalía Provincial Penal paykuna chay allanamiento nisqanta rurarunku por delitos contra patrimonio en modalidad hurto agravado y fraude informático contra la fe pública, modalidad de falsificación de documentos privados en agravio de una cooperativa. Cooperativa contrampi chay rikaw chay chayta rurarunku nin. La sexta fiscalía, chay sexta fiscalía provincial penal corporativo Huamanga, chaypi llamkaykuchkan tayta fiscal provincial Oliverio García Kika. Chayñataq payta yanapan riki personal administrativo, agente división criminalística, paykuna riki chay orden judicial, juezpa kamachisqanwan chay fiscalkuna chay allanamientota ruwan, mana kikillankuchu riki caprichakuspanku, akuchika allanamos, mana, juez siempre ordenan chaytaqa. Con orden judicial nisqanwan chay descerraje nisqan, descerraje imaninam chay candado kaptinpas, llave kaptinpas, chayta chutaspa, wikataspa, ya riki wawqillaykuna pallaykuna chayta ruranku rikaw, desallanamiento o allanamiento y descerraje. Segunda cuadra, avenida Quinoapata, kay primera cuadra chay Imapataqa riki chay urachallanqa chay segunda cuadra más urachaña riki Chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Y chaysi riki kasqa kay mama Magali Infante Beltrán paypa wasin. Chay fiscal interveniqsi tarirun paypa wasinpi qullqita, chaynataq tarjetas de crédito, tarjetas de débito. Mana nichkan tarjeta nispachu. A veces runapa a veces kay Huamangapi llamkapakupaqa hasta ñuqapapas siempre kan tarjeta riki porque tarjetallawanñami pagasunkipas, tarjetallawanñami kunan llamkanki riki. Entonces chay pero kaypi nichkan achka tarjetakuna nispa, así como tarjetas de crédito, hinaptin chay achka tarjetakunaqa ima tarjetakunaya kara, tipa tarjetakunaya kara, ¿no? Porque crédito y débito nichkan. Chaynataq comprobantes, chay recibuchanya. Sociokunapa nin. Chay nichkanku chaypi aclarasqa kachun mayqin cooperativapiraq chay llamkapakullan chay mamacha Magali Infante, porque aquí dice una cooperativa, no dice cuál cooperativa. Entonces chay cooperativa llamkapakuspa chay tarjetakunata riki hapikuykus chay tarjetakunawan riki hurqukamurqa posiblemente riki chayta nichkan, porque chaynampata entendichkani qamkuna imaynanpata chay entendimuchkankichikpas, porque mana sumaqchatachu kaynachapuni waknachaw niwachkanchik, no, forma general kachkan kay información. Chayta nichkan riki chay llapa tarjetakuna qullqikuna chay tarisqanku chay papelkuna recibokuna tarisqanku riki masta huchakunankupaq servinqa chay investigación nisqan ruwanankupaq. Chaysi riki hinalla siguinqa mana tukunqachu, porque chay incautación nisqallanta rurarunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay sirikun como elemento de convicción nisqan, o sea, como prueba, simplemente como prueba. Maychakunatapas mana riqsinanchik, a ver, son elementos de convicción. Imatataq entienden chaywan? Nisunchik prueba, ya, chayta utilizanqaku riki más más fácil, ¿no? Bueno, abogadokunaqa riki burlakamachkan ñuqataqa chaytachu mana yachankichik nispa. Son términos jurídicos, pues. Porque sapa profesionalkunapam kan riki sus términos de especialidad riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kaypiqa como quichua rimaq kanchik, quichuachapi sumaqta entendinachikunchik, tupachaykachis, tupachaykachis quichua runapaq hina, pero mana yachaywan nisunchu riki, manam chaynachu kananqa punto al grano, directo ima kaqman. Mana chaynachu siempre wawqillaykuna pallaykuna entendichinakuna riki. Quizás wakinnikichikqa ya yachankichik ima significasqanta, pero igual wakiqkuna mana yachankuchu, entonces por eso paykunarayku. Mana chayllachu kay judicialmanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna denunciarunku Contraloriaman tayta Wilfredo Oscorimata chaynataq funcionarios del gobierno regional de Ayacucho. Kay papel qhawaykusunchik, kaypi kachkan papel. Chaynaqa gobierno regional denunciarunku tayta Oscorimata. Y kaypi kachkan sutinkuna pikuna. A ver, aquí dice Wilfredo Oscorima Núñez, gobernador, sí. Eduardo Huacoto Díaz. Y Wilman Salvador Urriol, otros cargos. Aquí está, denuncia. 30-12 de 2023, chaypiraq kasqa, denuncia ante Contraloría. Y 29, o sea, hayninpa punchaw, 29-01-24, chay punchaw, no sé, imaniya kay rimaycha kaychapim cortarukusqa kay mana completochachu chay publicación riki lluqsichaykamun, ima nichkanya kaychapi. Chay denuncia karqa 30 de diciembre, pues qayna wata. Yaqa killamanta hinaña chay llamkay qallarin riki, aw. Siempre paykunaqa riki, samaриnkutaqmi riki. Entonces, chay denuncia kachkan riki contra Wilfredo Oscorima, Eduardo Bacoto, Wilman Salvador, ante la Contraloría General de la República por presuntos de corrupción. Imanantaq chay? Kay tayta Oscorima chay wiraquchakunawan riki chay obrata, iskay obrata nin, obratachu, obrata quykunman kasqa, quykachinman kasqa nisun chay. Quykachinmanku kasqa. Apurawchallaman. Seguramente paykunapa riqsinakusqan riki chay empresa rikaw. Ima obrataq chayqa hay construcción y rehabilitación del camino vecinal Villatambo, Chuquimara, Caja, Uchuytambo. Chaynallataq construcción del Hospital San Francisco y Hospital Lamar. Chaytas quykachinmanku kasqa apurawchallaman chayta ruraychik nispa. Momento otro, apurawchallaman. Y manas chay proceso nisqanta Contraloría autorizasqachu, manas autorizasqachu. Incluso kasqa observado, amaram chay proceso ruwankichikraqchu, ya sumaqta, sumaqchata, chuyachata rurasunchik nispa Contraloriapas hawan hawanlla kachkarqa. Contraloriata puñurachinku, chaynampa chayqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaspan chay licitacionpi riqsinakusqanku empresaman chay kimsa hora prácticamente, ¿no? Pero chulla proyectolla riki kay construcción Hospital San Francisco y Hospital Lamar, rikaw. Huk proyecto, entonces son dos proyectos, tres construcciones. Hapiykachinku, hasta Contraloriatapas puñuchisqaku, aw. Hasta abe abel chiki kay tayta Oscorima funcionarionkunapas chaypaqqa rikchapa, rikchapa, kapchi, kapchi rikaw. Kay munachata waknachata ay Contraloriata puñuchaykichik nispa entregaykusqaku chay obrata wawqillaykuna. Y haykapa chanintaqsi chay obrakuna, ¿no? Valorizado de 4 millones. Valorizado 4 millones nichkan chay obra. Kaq kaypi kachkan ñariki Contraloría chay denunciata hapirin ñaytapas Contraloría makinkupiña kachkan. A kay Contraloriapa nisqanta ñawinchaykusunchik, aquí dice Contraloría AT 24 000 14 68. Kaypi faltachkan ña partenkuna, pero lo más importante seguro kaypi kachkan rikaw. En diciembre de 2023 procedieron a comprometer devengar el pago a favor del contratista por más de 4 millones de soles, nichkan, ¿no? Se debe resaltar que estos 4 millones de soles que está en fase de devengado en el SIAF listo para pagar al contratista tiene la siguiente observación. Se genera que este pago, sin contar con el informe de opinión de aprobación por parte de la Contraloría, sin que el contratista haya efectuado trabajo alguno en la ejecución de la carretera Chuquimarán, valorizado de la ejecución de la obra presentado por la Contraloría. Fue tramitado, autorizado por los funcionarios, advirtiéndose que esta valorización es ficticia, fabricado. El contratista nunca realizó labor alguno en la obra. A ello se suma que contratista presenta su factura para efectos de pago cuando nunca realizó trabajo de ejecución de obra y genera su valorización. Imanchay mayay mama. Mana chay empresaqa ni llamkasqachu, ni chulla rumitapas kuyuchisqachu, ni chulla picuanpas allaykullasqachu, ni patachallantapas, ni waqtachallantapas. Pero Oscorima, vivo vivo, funcionarionkuna, vivo vivo, Contraloriatapas puñuykachispa, chaqayriki pagachiyta munasqaku, kaypi nichkan manam pagarachin nichkanchu, pagachiyta munasqaku. Y dice, que han generado nichkan o quizá cobrakururqañapas posiblemente generasqataqa cobrakuyñami. Kaypi a ver, la gerencia general firmó al margen de la ley. Y claro favorecimiento económico la agenda de reinicio de obras sin autorización de la Contraloría, sin que el contratista haya efectuado trabajo alguno en el pago de la valorización ejecución de la obra es ficticia, creando fábrica de documentos, nunca efectuó labor el contratista en la ejecución de la obra. No se tenía la autorización de la Contraloría, como se pretende pagar más de 4 millones sin haber efectuado labor alguno el contratista. Y chayna kachka uranpi, pues, la construcción del Hospital San Francisco La Mar, y chaypipas rimachkan rikaw. Carreteratan ruwarun nispa pagachinku. Arí, pikukuna hapikacharispa ñam aysakacharinkuña rumillantapas, pero inriaqa ni chulla rumitapas hurqusqakuchu, wisusqakuchu, ni chulla pikuwanpas ni allayllapas allachaykusqakuchu, pero ña pagananpaq autorizaykusqaña tayta Oscorima, gerente general, y huknin wiraqucha ima funcionario yarikaw, kaypi kachkan tayta Wilman Salvador, porque Eduardo Acoto es su gerente, pues, ¿no? Y Wilman Salvador Uriol, payriki seguramente algún funcionario riki. Chaymanta imatawataq ninan niwanchik kaypi niswan manas ni documentokunapas chiqa documentokunaq kanchu, todo tikranpasqallas nichkanmi riki. Y chay iskaynin obra huknin 4 millones hukninñataq 4 millones kaptinqa 7 millones, ¿no? Hospital San Francisco La Mar, 7 millones. Chay iskaynin perjuicio económico de 11 millones de soles al gobierno regional, o sea, 11 millones, a ver, fácil chayata hapiykachichunku chay empresa empresankuman, porque hukaqninpa empresanchik chayqa kasta imanpa rikaw, hukaqninpa riqsisqanpa chay campañanpi financiaqpa financistanpa posiblemente, posiblemente nichkanchik, porque manam chaynanpapuni nichkanchik, posiblemente, porque pimantaq quykachirqaku chayta aclarachunku rikaw. Mientras llaqta mañakuchkan obrata munanchik, llaqta necesidadpi kachkan, kay wak necesidadnin paykunañataq paganakuchkanku, mana chulla rumita kuyuykachispalla wawqichallaykuna panchallaykuna. Y ñariki tayta Eduardo Huacotopaqa kanña, o Eduardo mana Edgarchu, Eduardo Huacotopaqa kanña achka procesonkuna, chay procesonkunamantapas rimay karqa qayna wataraq riki, imaynam chay wiraquchataqa chay procesoyuqtaqa tayta Oscorimaq contratakuykun nispa. Chayna rimaykuna karqa, ay mana chay rimay payqa llamkaylla llamkachun nispa riki chay ñawita wichqakuykuspa llamkakurqaku rikaw. Entonces chay kachkan riki chay prever nisqam chay irregularidad wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa posiblemente tayta Oscorima ni manapas cumplirunqachu periodontaqa. Kaywanqa chay puntata hina uchku wasipis tiyaymarunqapas, funcionarionintikuna. Porque nichkan riki acusado de presuntos irregularidades. Ña incluso servirpa sancionasqanña kasqapas. Igual, encima servir, no, no me fastidie servir, ni hinaraq rikaw. Y kunan huktawan chaskikuykunku denunciata ya kayqa riki ya total inhabilitación posiblemente. Sichun chay chiqap kay denuncia hayparunqaku chiqap kasqanta, porque kayta Contraloría riki kayta publicamuchkan, ya, porque pero investiganankuraq, investigananku maschata rikaw. Poder Judicial chayraq judicializanqaku hinaptinqa, uf, anki chiqap kaspapas juez paykunaraq chay sentencianan rikaw. Y chay pasakurunqa hinaptin imataq karunqa, posiblemente hasta uchku wasipipas tiyarunqachá kay tayta Oscorima wawqillaykuna. Hina ñaqa nirqaykichik riki aw tayta Vizcarratam watucharullanku hinaspa tuqpichkanku qammi kanki red de organización criminal jefenmi kanki nispa. Como presidente palaciopi tiyaspa mandakurqachiki aw kayta ruwasun wakta ruwasun nispa hasta mikuykunata rantipakuspanku haykapa chanintaya. Kay mama Boluartetapas chaynanmankumi kaw. Kunanqa Vizcarrata riki aw Vizcarrata maqtata chiqninku porque Vizcarrami que congresista fujimorista chay riki tiyakuqkuna aw karqa manachu chaypi qarqurachin. Congresista fujimorista más de 70% de congresistas chaymantami tayta Vizcarrataqa riki maqta vengakuchkanku, claro. Chiqap chay ruwaynin riki aw justiciata paykunamantaqa rurachkan riki aw. Pero es más venganza política que justicia wawqillaykuna pallaykuna. Congresistaman presentakullan tayta Vizcarra, ganaron, chaqa inhabilitacionwan ni congresistaqa tiyanpaschu. Yanqachi campañata ruwallaspan qullqinta gastallarqapas rikaw. El congresista más votado en realidad, número unoraq karqapas. Pero mayma chay cargota apachkanchu. Mayma, aw? Qarqusqa, wischusqa wawqillaykuna pallaykuna hasta cargomantas inhabilitado por 10 años mastaraq mañachkanku. Nichkanku riki aw ña juraykunkuña seguramente manam Vizcarra nuncapas ima kan ima cargopi ima función públicapis kanqañachu nispa. Eso es venganza más que justicia wawqillaykuna pallaykuna. Iman chayllachu tayta Antaurutapas watucharunkutaq. Ay, tayta Antauro riki aw. Imallamanta payta watucharunku chay tayta Antauruta mana DNI-nin apasqallanmanta. Ari Lima nin riki DNI-chayuqmi purikunayki, DNI-chaykita qawachikunki, manachum DNI-chaykita qawachikunki. Kay protestakunawanmiki chay leyta hurquramunku riki aw, chaynapi riki llapa protestaman riqkunata es mana DNI-ta apachakunkichu porque qunqayta wischurunaykimanta riki aw. Entonces, más fácil riki ya, ya mana DNI-niyuq rinqaku sutilla chayta watuchawsun chay wintullawan. Hinaspan chay protestaqkunata riki nasunchik, amachasunchik, chaynapi protestaq manchakuspanku mana rinqakunachu, chaymi chay riki, pero kay asunto servikuchkanyá. Chaqa Antaurota riki apirusqaku DNI-niki nispachik a propósito riqsichkaspapas mañaykullarqaku, mana DNI kanchu. Y chay aparunku detenido wawqillaykuna pallaykuna, detenido Antauro Humalatazo. Candidato presidencial ñami pay riki, pay partidunqa ña lluqsirunña riki ña autorizasqaña aprobasqaña. Chaykunamantapas hamuq programakunapi rimana kanqa porque kay wata samachaykusunchik riki aw. Samachaykusunchik chay temas electorales nisqan watamanmi suceqa riki ya rimanaña kanqa chay temas porque 2026 ya puro elecciones. Elecciones generales, elecciones distritales, regionales o provinciales, distritales, regionales. Iskaynin elección hamukuchkan 2026 piqa. Ya, mientras kunan wata 2025 samachaykus wataman suceqa riki riqsinanchikña pikunan pikunan los posibles candidatos. Candidato Puneñopas rikuramunña, chay Puneño nichkan ñuqa Antauro hinachuy kani, pero ñuqa mejortaraq Antauromanta ruwasaq llaqtapaq, yo soy luchador social. Ñuqayku killantin kallintin pawruq ruwaqkuna kaniku nispa un especialista ima profesionniyuqkunus kasqapas paypas igual partidunta armakuchkan chayraq. Manaraq kanraqchu partidun autorizasqa, Antaurupaq autorizasqañamiki. Ya, partido Antauro, Antauropaq ya, chay Antauro, pero mana riki nachu, sino símbolo nisqan, Alianza Nacional de Trabajadores Universitarios, no, chay Antau este chay universitarios, campesinos, imakuna nin chay chay partidunqa wawqillaykuna completochata sutintapas riqsinchikraqchuqaya porque manaraq chay tema electoralpiraqchu kachkanchik. Igual kay tayta Vizcarrapas armarukunmiki partidunta. Kachkanñamiki partido político wawqillaykuna pallaykuna autorizado por Jurado Nacional de Elecciones. Chaykunapiwanmiki kay Vizcarratapas paqwayta inhabilitayta munachkanku riki imaynatapas uchku wasipi tiyarachisunchik riki ya sentenciarusun sentenciaruchunku. Chaynapi como sentenciado leyman hina manaña nunca presidente kananpaq nima funcionariopas kananpaq, o sea, como presidente o como congresista, pues, ¿no? Aunque kunanqa chay nichkanchik ganaron congresistapaq, pero como inhabilitasqa kachkan y mana ni chay congresista cargontapas apanchu. Mana inhabilitasqa kaspaqa congreso tiyakuchkanman karqa, quizá defendiwachkaswanpas karqa, quizá quién sabe, quizá paykunawanpas kuskanchakurunmanpas karqa. Pero congresistakuna riki chay fujimorista castakunam chiqninku tayta Vizcarrata. ¿Ah? Vizcarra tiene su partido político. Qunqaytapas chay partido político ganaron hinaspaqa chay inhabilitación nisqantaqa anularachinqakupas. Todo aquí todo es política, en políticapiqa todo es posible ninku wawqillaykuna pallaykuna. En la política todo es posible. Chaynataq tukupanapaq wawqillaykuna pallaykuna chaytaña kay Vizcarranta Antaurumanta rimarullasunchik porque mana más rimay kanchu riki. Es asunto político más que justiciero. Antaurutañataq mana DNI apachakusqallanman chay. A propósito chaykunata ruwanku riki. A propósito apan por noticia pues, ¿ah? Chayta lluqsichikamuchkanku, miskichikuchkanku riki wakin medio de comunicación, ahí está Antauro volvió a la cana nispakunawan publicamuchkanku. Ya, entonces kay Coca-Colamanta rimachaykusunchik, ya, chaywan tukusunchik wawqillaykuna. Coca-Cola imatapas ruwakuruwachun. Imataq pasakun ari kay Coca-Colamanta achkatan rimanchik gasochakunamanta punta pasaq programakunapipas unayña, ¿no? Y mana manchakunchikchu kaymanta rimayta. Kay ñuqapa fotoyta kay chawpichaman churaykusaq. Ahora sí. Imataq pasakun kay Coca-Cola wawqillaykuna pallaykuna mana valinchu upyanapaq. Kay Coca-Cola es totalmente veneno ninku. Chaynapas ñuqa facilta rimani riki yachananchikpaq. Chay veneno ninanqa unquchikun, wañuchikun, huk unquykunata apamun, pusakamun, chaynas. Pero mana hukaqnin estudiosochu, hukaqnin yachaysapachu ari publicanku siempre que redes socialeskunapi Coca-Colaqa servikun fierrokuna, oxidokuna limpianapaqmi, tukuyta rikaw, mana chaychu. Kaytaqa nin pinkunan China wawqillaykunapi chay China. Chinokunaya. Chiqap chinokuna mana kay tayta Alberto Fujimori chay chino chino ni ese chino es falso chino, pues ese no es chino, es japonés. Chay tayta Alberto Fujimori japonesmi manam chinochu, ¿ah? Pero chino, chino nispataqmi ninku. Es engaño, es mentira también. Llulla chaypas wawqillaykuna pallaykuna. Kay chiqap Chinamantam rimachkanchikqa chay China llaqtamanta chay Xi Jinping niran chay presidentenku Partido Comunista Chino, paykunamanta rimachkanchikqa. Paykuna nin ima nispataq kay Coca-Colamanta. Chay Coca-Colaqa valen servikun como lejía o material de limpieza, manachu institucionkunata miski miski asnarichkaqkunataraq utilizanku chay detergente especial chay limpia vajilla, limpia loza, limpia piso, no sé, ima sutiyuqkunata que tantos productos pues manataqmi promocionasaqchu chay sutinkunata riki chay ima sutichanmanta rimanaypaq. Pero achka achka sutiyuqmi. Tiendaman riy a ver chay material limpieza rantikuqman, tukuy sutiyuq verderaq, pukaraq, rosauraq, azulraq, miski miski asnaychkaqkunaraq, wakinqa hukman quyu quyu asnaychkaqkuna, wakinqa este calca calca asnaychkaq, cada uno. Chaqay lejiallaraq, chaqay chay na mesakuna limpianapas, o chay bañokuna limpianapas, productos limpieza, tanto, tanto wawqillaykuna. Chaymi nichkan kay China, chaynam chay Coca-Colaqa, chayllapaqmi servikun manam upyanapaqchu. Chaysi kay Chinapa nisqanman hina ninriki no es apto para el consumo humano, sino está clasificado como material limpieza. Ima ninan? China llaqtapis aprobarunku hinaspa huk documentota huk kayna leyta ruwaykunku. Leyta ya wawqillaykuna pallaykuna mana cualquier documento chayqa rikaw, es una ley. Hinaspa nin, Coca-Cola no es apto para el consumo humano. Prohibido consumo humano. Coca-Colataqa únicoqa servichikunaykichik imapaq nin, ah, limpianaykichik. Rantiychik ya Coca-Colata bañoykichikta chaywan limpiaychik. Bañota ya chay ispakuna. Chay bañota ya nichkani rikaw. Chakrakunapipis kan rikaw, letrina sutiyuq. Ima sutiyuqkuna kanpas rikaw chay bañochakunata especialkunata ruwachkankupas aw. Pues especialkuna kachkan. Chiqa chayqa. Kay Huamangapillataq normal chay lusachawan chay desagüeman riq baño rikaw llaqtakunapiqa. Chay limpianapaqpas valen wawqillaykuna Coca-Colata rantiykuy ama upyaychu astawanqa chay bañochaykitas limpianki chay Coca-Colawan mesaykita limpianki. Ah, pero chay miskichamanchik llapa chuspi ratarukunqa. Es un desinfectante. Chayqa chay óxido de clavo chaykunapas limpian wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Chinapi leyta hurquykamunku ima nispa? Prohibido para consumo humano solo como material de limpieza. Chay chaymi rimachkanchik material limpiezamanta rikaw. Material limpieza tanto tanto ima sutiyuqkunach kanpas anchayllapaqsi servikun kay Coca-Cola. Ah, chay Coca-Cola riki chay empresa estadounidense, chay Coca-Colaqa riki maqtachatan hasta pukllaqkunatapas financian, carro correqkunatapas financia, Coca-Cola pues, super empresa transnacional. Kaywanqa ima nichkan ya chay Estados Unidos chay empresa Coca-Cola ima nichkan yaw? Chay chinokunapaq chika rabiachkanku. ¿Ah? Chaqay ninriki kay según decisión del Comité Central de Desarrollo Económico de China, paykuna nin chaytaqa. Coca-Colaqa servikun baño limpianapaqmi, chay hachakuna limpianapaqmi nispa. ¿Ah? Ya es considerado en China, mistichaykamusqa. En China ya es considerado como material desinfectante para limpiar tuberías, para limpiar todo lo que es material corrosivo, se echa óxidos. Chay chay investigación científica nisqanta ruraykunku, kaypiqa investigación kachkan, mana riki China, ya kay Coca-Colata ya riki kaynata vengarusunchik, está bien, ya, mana chaynapachu wawqillaykuna pallaykuna, sino bajo investigación científica. Chay ley hurqunankupaq ima investigacionta ruwarunku chinokuna, kaychata yachasunchik. China cárcel, wawqillaykuna pallaykuna. China carcelpis akllaykusqaku 500 uchku wasipi tiyakuqkunata, presokunata, 500ta, mana chunkallatachu, son 500 presos chinos. Ima huchayuqkunachik kakun chay carcelpi rikaw, chay tiyaqkunata akllaykunku. Hamuychik. Hinaspas chay 500 presokunaman upyachisqaku Coca-Colata sapa punchaw. Desayuno, almuerzo y cena, puro Coca-Cola. Chay Coca-Colata quptinqa riki chay presokunaqa kusisqañachik, añaw Coca-Colaqa voluntario, está bien. No, Coca-Cola rayku rikaw. Pimanmi chay Coca-Cola cuestanmi rikaw, astawanña cárcel ukupiqa rikaw, astawanña Chinapiqa rikaw. Gratis upyakunanku raykuqa riki, ñuqallaypas munanim nispa chik kitanakunkupas rikaw. Son 500 presos. Ten sapa punchaw upyachinku Coca-Colata. Suqta killantin. Desayuno Coca-Cola, almuerzo Coca-Cola, cena Coca-Cola, puro Coca-Cola. Pero mana niwanchikchu hayka vasotaya upyakurqaku. Huk vasochallatachu, iskay vasochallatachu, chunka vasotachu, huk botellante enterotachu, imaynaya. O quizás ladonpi tiyaykachikurqa, ya munasqaykichikta upyakuychik, achkatapas asllatapas nirqa, no chay chay particha mana kaypi publicasqachu kachkan, pero ichaqa niwachkanchik sapa punchawsi kimsa kutita upyachisqaku chay presokunata. Resultado, chay 500manta 75 wañukunku chay suqta killallapi wawqillaykuna pallaykuna. Suqta killallapi. Porque estudiota ruwanku suqta killallata, suqta killata puni mana riki. Más ni menos, suqta killa. Chay suqta killantinsi chay Coca-Cola upyakuqkuna wañukun 75. 150ñataq unqurunku. Claro, chay wañukuqkunapas unquspachik wañukurqaku, chuyariki de un momento a otro wañukurqaku rika. Pero chay 75ña wañukunku y chay 150ñataq unquchkanku, mana wañunkuraqchu, sino unquylla unquchkanku. Más fuertechakunachik paykuna kanku. Chaynañataq wakiqkunañataq chay 500 upyaqkunamanta sunsu runayarunku. Wakiqñataqsi chay enfermedades crónicas nisqanwan unqukuchkanku. Tinsi chay 500manta chay wakiq wañukun, wakiq chay infecciones graves nisqanwan, wakiqñataq totalmente discapacitado para el trabajo, mana valeqña, sunsu runakunaña. Wakiqñataq chay exacerbación de enfermedades crónicas ima ninan? Nisunchik riki ima unquywanpas kallarqaku riki chay unquychantas apurarachin astawan. ¿Ah? Y chay estudio tukurun hinaspa ninku ajay kay 500manta kay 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 may qhali runakuna kanchu, porque chay ni propagandapi, na propagandapi sumaqllatañami Coca-Cola upyaqkunamantaqa nichkan rika, upyanki hinatiyqa Coca-Colawan qhali qalin kakunki, yakunaykitapas samachisunki, alli allin tónico nisparaq imaynakunachus publicamunkupas chay propagandapiqa Coca-Colamantaqa. Ni mayqinpas chay kanchu, astawan wañukun, unqukun y huk unquykuna hapirqarin, unquqkunatañataq astawan unqurachin, porque nichkan riki exacerbación de enfermedades crónicas nispa. ¿Ah? Daños a la salud nisqanta tarikurunku wawqillaykuna pallaykuna chay 500 preso chay Coca-Cola sapa punchaw temprano 12pi tarden upyaqkuna. Estudio ruraykuspa kay leyta hurquykamunku, mana paykunaqa riki chay guerra ima ninkum chayta, guerra silenciosa, guerra fría ninkum en realidad sutinchachkani silenciosawan, guerra friawanmi sutinchanku. Mana chaychu wawqillaykuna pallaykuna, no es guerra fría. ¿Ah? Chaysi chay leyta hurquykamun hinaspa niykunkuraq urgente, urgente chay llapa Coca-Colata tiendamanta, almacenkunamanta wischumuchunku nispa. Tienda de comestiblesmanta ya. Hinaspa chaymanta hurquramuspa apachunku o churachunku chay material de limpieza anchay ladunman. Ama chay upyanapiqa, mikunapiqa kachunchu chay Coca-Colakuna, sino material limpieza kuska. Chaywan rantikuchunku chay negociantekuna ama perdenanpaq rikaw. Tanto capital hayka inversión chaninña. Ya, material de comestible nisqaman hurquykamus, ya material limpieza piña, chaypiña tiyachun. Entonces chaysi Chinapiqa riki manaña kanqañachu tiendapiqa. Upyayta munan Coca-Colata, tarinkichu. Pero rinki chay material limpieza rantiq anchaypi Coca-Cola yanqaña kakunqa usu usuraq. Fecha vencimiento pasado no interesa. Material limpiezapaq aunque sea 10 wata chay fecha vencimiento pasasqapas no pasa nada, es un material limpieza pues. Manan chaypiqa ya fecha vencimiento caducachkasqaña urgente lavakunanchikpaq rantisunchik, ya no hay, ya upyanallapaqmi chayqa, mikunallapaqmi chayqa. Como parte de material limpieza, ya no interesa hayka punchawniyuq, hayka killayuq, hayka watayuq. Fecha vencimientoyuqchu, manachu, pasarunñachu, mana interesanñachu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay nichkan, chay Coca-Cola sirvikun chay instalaciones de agua y alcantarillado nisqan limpianapaq. Tuberías sanitarias, baños, cocinas chay limpianapaq. Manan kay Chinallamantachu rikurimun kay Coca-Colapa contranpi rimariyqa, Turquiamantapas wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Turquiapiñataqsi como chay informacionkuna kan, chay investigacionkuna kan hinaspa denunciaykunku kay empresa Coca-Colata. Chaypis tarirunku paykuna kay Turquiapi estudiota ruwaykuspanku chay Coca-Cola upyaqkunas unqunku leucemia pulmonar nisqanwan, unqunku hígado unquywan, chayñataq chay tiroides unquywan wawqichallaykuna panichallaykuna. Mana chayllachu, India, mana Chinallachu, sino kaypi qhawarunchik iskaytaña, pero hamuchkanraq India. Corte Suprema India ninriki chay Coca-Cola ama rantikusqachu kachun, prohibisqa kachun nispa wawqilla, porque es riesgo para la salud. Letonia, Letoniapas huk llaqta riki wawqillaykuna hina Europapi. Paykunapas nin Coca-Cola tanto Pepsi prohibido en colegios, escuelas, mana colegiopi escuelapi rantikunankuchu ni uchuy botella, hatun botella, nada. Inglaterra y Ucrania, chay Ucraniapi yachasqanchik hina riki guerra kakuchkan aw. Paykunapas nin prohibido consumo en las escuelas, ama warmakuna upyachunchu chay Coca-Colata nin wawqillaykuna pallaykuna. Prohibido para consumo humano, para niños. Chay nichkan aw masta yapaspa Coca-Colawanqa chay oxidasqa fierrokunatapas limpiaruwaqsi. Chaynataq chay rumikunatapas limpiawaqsi chay Coca-Colawanqa. Chaynallataq chay calderas, o sea, chay hornokunata, hornota rika, qam tantata yanuchkanki, chay grasallaña kachkan hornoyki. Seguramente chayman riki pollokunata, llapa kuchikunata, chay lechón nisqankunata hinaparun chay grasallaña, husnillaña, anchay karkan limpianapaqpas valensi, hornota limpiawaqsi wawqillayku, chay hornopam caldera nispa ninku, calderaqa riki horno tukuy rikchaq rika, ñuqaqa tanta hornollamanta rimachkani, pero calderakunaqa riki chay hornokunaqa servikunmi hasta fierrokuna llapa chay tukuy rikchaq, hasta chay quri limpianakuna, quri chulluchinakuna, chaykuna limpianapaq, chaynapaqya mana quripaqchu, chay hornopaqya, chay caldera nisqanpaq. Bañeras, piscinakunatapas limpiawaqsi wawqillaykuna pallaykuna Coca-Colawan. Porque kachkansi chay Coca-Colapi ácido ortofósforo nisqan. Anchaysi suma sumaqta chay hachakunataqa limpian. Chaynataqsi Coca-Colata imapaq utilizawaq? Agricultura. Chuspichakunatas wañuchin. Mana chiqaptapuni chay miskinman chuspichakunaqa riki hasta miranchu riki, porque yachasqanchik hina chuspikunaqa miskimanqa riki imapas hinañam riki, Coca-Colata qaraykuy chuspichami natinsi ya chay chuspichakunaqa chay miskinta upyaspan wañurukunqa. Chayqa nichkan en algunos países asiáticos es usado en la agricultura para matar insectos, es un insecticida. Coca-Cola es insecticida, wawqillaykuna pallaykuna. Y más barato que productos químicos, chay producto químico kunaraq chay pesticidas, insecticidas, chaykunaraq más cuestan, wawqillaykuna pallaykuna. Coca-Cola está más barato. Chayna mana Coca-Cola sino chay Pepsi Cola, chay wakin colakunapaq ya. Entonces, peligroso para la salud humana nichkan. Chaymanta nichkan kaypi imakunatas chay Coca-Cola apamun runaman, como contiene grasa, azúcar, grasa chamchis kan ya, ácidos, azúcares químicos, productos químicos. Chay chay limpian riki astawan, ¿no? Limpian, chay grasakuna limpianapaq. Peligroso mortal nin, wañuchikunsi chay Coca-Cola, causa cáncer, osteoporosis, pérdida de memoria. Chayman nichkan tukupanapaq detergente para eliminar manchas. Chay hachakunata karkachankunata chay manaña riki limpiakun lejiata necesitachkan, en vez de lejía échale Coca-Cola. Coca-Colamanta rimakurunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chay Coca-Colayuq maypi kachkan. Denuncia imamuwanqapas publicakunki Coca-Colayta despiciaspayki kaynawan waknawan ninqapas. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta, chaynaqa ripuchakusaq, aviachakusaqñayá, paqarin mas willakuykunata qipiriykuspa chaykamullachkasaq rimariyninchik nisqan programallanchikpi, kay redes sociales, Facebook, internet, chayllanta uyarinki, kachkantaq riki kay mana Facebook, YouTubeman yaykuyta munaspaqa kachkantaq hina internetpi riki radio Quechua radio rimariyninchik chayna sutiyuq ya. Chaynata maskachaykunki chaypi riki aw kachkan uyarikunaykipaq. Ripukullani.